Ei mondiror olode, ei Hujibona Bera mondiror land owner bo olode, iye tumi je sino, Sir Nirupam. Amar ex MLA Sir B D Changma. Te ikkunu ghor jugulor. Bekkun nigillon ikkunu dhormo function ecche dinnobot nuo bojorotte dhormo soba sek gelagoi. Good morning, guys. Te ecche robibaror siji benne madan bekkunore juju aro good morning. Ei robibarot ecche nuo bojor. Ei nuo bojorot mui toma sidu aro ekko dol video loi, dol vlog loi dega olungi. Te video bo olo mui ecche ami, mui mane ami bek gurbo mo family bo sutto mondirot jer. Ei ecche Buddho pujo, Buddho pujo tebo benne diborot. Te aro belle ei Mohamongol Sutro bane dagi bekkunor mongolotte nuo bojorot. Bekkun suge sante thebatte, bek poran bola uno mongolotte, mongol kamona guri dibak, mongol sutro hoi dibak. Senotte ecche ami benne dibor hotte, bennettun durinei belle song ami thebong, mui tomare belle song degem. Te aja guri tomattun ecche video bo gom lagibo, te obo. Te ikkunu uguredi lungi muro ekko udi pai. Siyot jirelli, te hakkon poradi mondirot lumibongoi. Ikkunu mondirot ecchong, mondirot lungongi. Mui ikkunu degem hudukko manuj oyon amar ei Udultana Hujibona Biharot. Iben olode baredi saburo don. Te somong mui. Ei mondiror olode, ei Hujibona Bera mondiror land owner bo olode, iye tumi je sino, Sir Nirupam. Te sir hi hobe nahi sir ecche? Ecche do nuo bojor. Ji, sir. Ei nuo bojorot bekkunore pattor. Oi de, oi de. Bekkunore subo kamona. Suge thadok, santiye thadok. Ei nuo bojorbot bekkunor unnoti ok. Bekkunor Bhogoban Buddho dhormo songho idu kamona guri dok. Ekkunu prai ecchon. Baredi obochon. Te ekkunu mui tomare degang obol hudukko eccho. Sajagi eccho. Sar Kaloma ecche. Te ibot prai eccho. Ekkunu 9:30 bajegoi, Buddho pujo ekkunu arambo obo. Hujibona Biharot punyor bap lonei loi ejje pottom nuo bojorbo. Amar ei bojorbo dole dale guri gome jebatte ono osin osuk bisuk noa budibatte, noibatte ei siji nuo bojorot bekkune jar jar iye ami ei siji nuo bojorot ami sen bor magibong. Asayo hotu me. Sadhu. Ikkine songhodan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemi. Ikkine olode ostoporikkar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ parikkaraṃ. Ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Pamuccantu nibbānassa paccayo hotu me. Sadhu, sadhu, sadhu. Ussorogo gorana ses oye. Te ikko Hujibona Bihar Mondir Management Committee-ye hiju haju hoda hodon. Te olode Toroni sare ikkunu hiju haju hoda hor. Agami aro 40-50 bojore ittun bej dole dale gurinei ami Dege no pacche hudi, sani mone guri thiye. Jai hok, senotte Dangu Doctor B D Chakmare ei Hujibona Bihar Governing Body Society mui tare hujuli gojilung. Olode ei Buddho dhormo. Buddho dhormo bade onyo hono dhormo nei mukti obar. Te senollai pittimit jormo ole morono dukko, bedi dukko, jora dukko, iyeni age ami bege hobor pei. Se loge hi osto loko dhormo, hi jos ojos jinis jara follow guriba, jara onusoron guri soliba, olode te pariba. Jara nahi attoban jinis nei, attoban jinis no sinon, attoban jinis seni asoron gora pore, sen jodi hobor no pele, joto prokar iyani hiyong mondir banenei, nana prokar punyo kormo gurinei, toboi labe no doribo. Hi karone? Orthat ole sen olode jat ham tar, jat daitto tar, sen olode tumi seni bad dinei dharmik, siloban, giniban guri jodi tuli paro, sekkene tomar olode gai gai ei Homola Nogor olode ekkore uccho guribo. Te se puron bojorbo pele dinei tomar je puron bojorot ja opokormo oye se ei punyo loi, otitor punyo loi jeinei se rog bedi abad bibod ontorai upodrob bekkani hoi jeinei, jahate ihokale otite, otit kale je punyo kormo goccho, bortomane je punyo kormo goror, ei punyoni loi sini hoi gurinei, jahate ei punyo loi ekkale na ekkale hi obode, sugo sago nirbanot hi obo, je paro para guri olode, doro moro guri olode, tumi Panchashil loi thago, Panchashil loi thago. Panchashil bade olode, ikko olode girihi, mile morodor olode onyo hissu pon nei ara. Se sanole olode, pujjo Joa Siddhi Bhante nitto hoide, ikko olode, jara Panchashil paribak tara pittimi bugot bajibak, ar jara Panchashil pari no paron tara pittimi bugottun lare lare guri olode lugi jebakkoi. Te lugi gele se jodi opokormo gurinei jodi lugi jai, se manob, ei aro manob jinghani lab guribode, sen buliyo aja no goccho. Te sen olode ei aja no goccho. Se ajagan jodi hi obode tumi sannye guri thago, bile iyon gurinei suge santi eni. Aro manuj tara hobor pebak, ar jara han tara 10 jon ole sunile je ekkana hujuk hujuk udibo. Ar mui hele han te ono hini dino ba, hoi paron jode. Aro sen olode, ikkun olode nije nije no gurile, ekjon dhormo guru ok, hi obode anye mastor ok, mane political leader ok, sibe mana gurile to nole ta purana na lebo. Emon hoito ikkunu somajot manuchchore bujana, manuchchunore sikke dena. Ei hodan honne thum guri dilu. Ikkunu bekkune bhat hei pariba, bhador bondi gora oye. Benne diboro Buddho pujo sajei gelo goi. Governing Body Society. Benne diboro video bo iyot thum guri dongor obo. Kono bekkun ja docchon. Hi gora jodi ami sene thangmo de ekkore gotto yo aine. Te ecche do nuo bojorot. Nuo bojor. Dole huji mon doi. Ekdom dole guri huji mon doi. Dol mon doi, huji mon doi, huji mono biharot. Huji mono biharot. Lapa belong ai, ba? Lapa belong. Patturu turu bekkun. Ecche benne dibor bot hinna pele? Aje gom lagilo. Gom lagilo. He, gom lagilo. Thik age. Te aro belle? He, belle do. Belle do sotta nangede? Belle onusthanot to mui buro manuj te parong ne no parong do thik nei. Ikkunu belle season arombo oye aro. Je sudoganit Mongol got boja oye. Gottun olode igun. Goda line line iben goda got bana oye. Are tattun durinei dhormo sobha arombo obo. Dukko hosto gurinei banei dije jagagan banei ami dole guri tumi sot jaga juri thago. Belle diborot ejo etton. Prai eja docchon, barediyo boji peyon. Belle diborot ejo etton. Prai eja docchon, barediyo boji peyon. Tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅga sīlāni, pañcaṅga sīlāni samādayitva, samādayitva, mama paralokagata, paralokagata, ñāti, ñāti, Samajjassa mama kalyāṇa mittañca. Kalpataru dānāni imāni, aṭṭha parikkhāra dānāni imāni, ajar batti dānāni. Sabbe manussa, sabbe amanussa, sabbe nāga, sabbe yakkha, sabbe petā, anumodantu sabba sampatti. Buddha sāsana ciraṃ rakkhantu, saddhamma desana ciraṃ rakkhantu, amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo satā. Munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantati. Sadhu, sadhu, sadhu. Sekkene har hoti obo, je amar hoti obo. Sekkene hotte hi oi hotte, judi dhon sompotti nei, ba je hono lega pora. Bekkun nigillon ikkunu dhormo function ecche dinnobot nuo bojorotte dhormo sobha sikgelagoi. Sudogan aro panigan gorot.